السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bedri ashabların zikrinden bugün beyan edeceğim sahabinin adı Yazid bin Bukays'tir. Alakası Kureyş kabilenin Banu Asad bin Huzemed ile alakası vardı ve Yazid bin Abdüşşems'in halifeydi, dostuydu. Bazı kimseler onun adını Erbet beyan ettiler. Fakat bu doğru değil. Hazreti Yazid'in babasının adı Bukayş bin Riyab idi ve künyesi Abu Halid idi. Hazreti Yazid Bedir gazvesi, Uhud ve Handek gazveleriyle birlikte bütün diğer gazvelerde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı bütün gazvelere. Hazreti Yazid Bedir gazvesinde bir Amr bin Sufyan'ı öldürdü. Hazreti Yazid'in kardeşinin adı Hazreti Said bin Rukayş idi. O ailesiyle birlikte Mekke'den Medine'ye doğru hicret etti. İlk muhacirlerden sayılıyor. Hazreti Yazid'in bir kardeşinin adı Hazreti Abdurrahman bin Rukayş idi. Uhud gazvesinde şehit oldu. Hazreti Yazid'in bir kız kardeşinin adı Amna binti Rukayş idi. O da başlangıçta Mekke'de Müslüman olduydu. Ve o dahi kendi ailesiyle birlikte Medine'ye doğru hicret etti. Hazreti Yazid Yamama Savaşı günü 12 Hicri günü şehit düştü. Bu savaşın biraz detayları şöyledir. Daha önce de özet olarak beyan etmiş bulunuyorum bir defa. Yamama Savaşı Hazreti Ebu Bakır'ın hilafet devrinde 11 Hicri'de oldu. Bazı tarih yazarlarına göre 12 Hicri'de oldu. Bu savaş Müselma Kezzab aleyhinde Yamama adlı yerde yapıldı. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Hazreti İkrima bin Abu Cehil'in liderliğinde bir orduyu gönderdi Selma'ya karşılaşmak için. Onun arkasında onun yardımı için Hazreti Şerahbil bin Hasana'nın liderliğinde bir taife gönderdi. Asker taifesi. Hazreti İkrime Şerahbil'in yerleşmesinden önce Müslüman ile savaşa girdi. Bir başarıya girsin. Ancak Müslüman'dan yenilgiye uğradı. Bu olayın haberi Şireh'e ulaştığı zaman
O durdu orada yolda. Hazreti İkrima kendi hikayesini Hazreti Ebu Bakir'e yazdı. Hazreti Ebu Bakir ona yazdı ki sen bu durumda benimle görüşmeyin ve seni görmeyin bu durumda. Medine'ye geri gelme. İnsanlarda korkaklık olsun. Kendi ordunu alarak Umman ve Mahran'ın asileriyle savaş. Ondan sonra Yemen ve Hadırmaut'ta asiyle savaşabilirsin. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Hazreti Şurehbil'e yazdı. Sen Hazreti Halid bin Velid'in gelmesine kadar kendi yerinde dur. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Hazreti Halid'i Müselme Kazzab'ın mukabilinde gönderdi. Onunla birlikte muhacir ve ensarın büyük bir cemaatini de gönderdi. Ensarın cemaatinin lideri Hazreti Sabit bin Kays ve muhacirlerin lideri Hazreti Ebu Huzeyfa ve Hazreti Zeyd bin Hattab idiler. Hazreti Şurehbil Hazreti Halid'in gelmesinden önce Müselme Kazzab aleyhi savaşa girdi ve yenilgiye uğradı. Hazreti Ebu Bakir Hazreti Halid için Hazreti Silid'in liderliğinde daha da yardım gönderdi ki arkadan birisi ona saldıramasın. Hazreti Ebu Bakir buyuruyor ki ben istemiyorum ki ben Bedri ashabları kullanayım. Ben onları bu durumda bırakmak istiyorum ki onlar salih amelleriyle birlikte Allah-u Teala ile görüşsünler. Allah-u Teala onların bereketiyle ondan daha fazla meseleleri hallediyor. Ameli olarak onlardan fiil olarak yardım alacağımıza. Fakat her neyse mecbur oluşundan dolayı katıldılar. Fakat zaten Ömer'in düşüncesi bunun aleyhindeydi. Bedri sahabeleri kullanıyordu ordularda. Fakat her neyse bu savaşta Müslümanların sayısı 13 bin idi. Müslümanın ordunun sayısı 40 bin beyan ediliyor. Müslüman Kezzab ile birlikte bir zat Naharur Rical fil Unfuva idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi. Orada Kur'an ve din meselelerini öğrendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Yamama'ya doğru muallim olarak gönderdi ki Müslüman Kezzab'ın peygamberliğini reddetsinler. Oraya gidince bu zat mürted oldu ve şehadet verdi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle beyan ettiğini gördüm. Yalancı bir şehadet verdi. Resulullah buyurdu ki Müslüman peygamberlikte benimle ortak edilmiştir. Eliyazu billah. Bu mürted olurlar olduktan sonra bugün dahi eskiden de dahi yanlış sözler söylerler. İsnat etik yanlış sözler isnat etmek bunların görevi olur. Her neyse Müslümanın kabilesi Banu Hanife'nin onun irtidadı üzerinde Müslümanın iddiasından daha kötü bir haber oldu. Bu gönüllüydü. Terbiye için bunun etkisi altında kimseler vardı. Bu böyle şeyler söylediği zaman Müslümanın peygamberlik iddiasının etkisi altında değildiler fakat bunun sözünden etkilenmeye başladılar. Bunu kabul ettiler, bunun şehadetini ve Müslüman'a itaat ettiler. Ve ona dediler ki sen Resulullah'a mektup yaz. Eğer senin sözünü kabul etmezse o zaman sana yardımcı olacağız. Bunun tarafından bu isyan idi. Savaşın asıl sebebiydi. Müslüman bunu öğrendiği zaman Hazreti Halid yaklaşmıştır diye savaştan bahsediliyorum. Hazreti Halid Ebu Bakir onu gönderdiydi radıyallahu anh. Daha sonra zikri şöyledir. Hazreti Halid hakkında öğrendiği zaman yaklaşmıştır diye Ukruba adlı yerde yerleşti ve yardım için çağırdı insanları. Büyük sayıda onlar gelmeye başladılar. Bu arada Mücah bin Marara bir taifeyle birlikte dışarı çıktı.
Müslümanlar onu ve onun arkadaşlarını yakaladılar. Hazreti Halid onun arkadaşlarını öldürdü ve Bacaha'yı diri tuttu. Savaş için çıktıydı. Çünkü kabile Bani Hanife'de onun büyük saygısı vardı. Onu esir tuttu, öldürmedi. Müslümanın oğlu Şerehbil Banu Hanife'yi kışkırtarak dedi ki bugün hamiyet gösterme günüdür. Yakalandığı zaman Müslümanın oğlu o kabileyi kışkırttı. Bugün yenilgi alırsanız sizin kadınlarınız cariye olacak ve nikah olarak onlardan istifade edilecek. Onun için bugün kendi namusları uğruna cesaret gösterin ve kadınlarınızı koruyun. Savaş başladı. Muhacirlerin bayrağı Hazreti Salim Mola Huzeyfa'nın elindeydi. Ondan önce Abdullah bin Habs'ın elindeydi. Fakat şehit düştü. Ensar'ın bayrağı Sa'd bin Kays elindeydi. Çok savaş oldu. Öyle bir savaş idi ki Müslümanlar ondan önce böyle bir savaşı yapmamışlardı. O savaşta Müslümanlar gerilediler. Ve Banu Hanife'nin insanları esiri serbest bıraktırmak için ilerlediler. Ebu Bakir onu esir tuttuydu. Halid bin Velid'in Halid esir yaptıydı. Hazreti Halid bin Velid'in kadırına yaklaştılar. Ona yaklaştılar. O zaman Hazreti Halid'in karısı oradaydı. Hazreti Halid'in karısını öldürmek istediler. Vıca dedi ki ben ona pena verdim. Onu öldürmeyin. Daha ona erkeklere saldırmalarını söyledi. Ondan sonra bırakıp gittiler. Savaş tekrar başladı ve kabile Banu Hanife hep birlikte büyük savaşa girdiler. O gün Müslümanlar üstün çıkıyorlardı, bazen kafirler. O savaşta Hazreti Salim, Hazreti Ebu Huzeyfa, Hazreti Zeyd bin Hattab gibi onurlu eshablar şehit düştüler. Hazreti Halid Müslümanların bu durumunu görünce kabileyi ayrılmalarını söyledi ki tahmin edebilsin ve öğrensin ki nereden Müslümanlara saldırılıyor. Aynı şekilde ayrı ayrı safları düzeltti savaşta ve Müslümanlar birbirine dediler ki bugün biz kaçamayacağız, utanıyoruz. Bizim durumumuz çok utanç vericidir. Müslümanlar için bundan daha büyük bir musibet günü yoktu. Müslüman kendi yerindeydi da ve kafirler tarafından merkez idi, savaşın merkezi. Hazreti Halid öğrendi. O öldürülmedikçe savaş durmayacak. Bunun üzerine Hazreti Halid ilerledi ve mübarezet istedi ve nara attı, slogan attı. Ya Muhammed Ahta, her kim savaşa saha çıktıysa öldürüldü. Müslümanlar harekete geçtiler. Hazreti Halid Müslüman'ı çağırdı. O karşı çıkmadı. Kaçtı. Ve arkadaşlarıyla birlikte pena almaya mecbur oldu. Bahçeye ve kapıyı kapattı. Müslümanlar onu sardılar. Hazreti Bara bin Malik dedi ki ey Müslümanlar, siz bana duvara çıkarın ve indirin beni. Cesaretli birisiydi. Müslüman dediler ki böyle yapamayız. Fakat Hazreti Bara kabul etmedi ve ısrar etti. Siz beni şu yahut bir şekilde bu bahçenin içine sokun. Müslümanlar onu bahçenin duvarına çıkardılar ve oradan bahçeye girdi. İçeri girerek kapıyı açtı. Müslümanlar bahçeye girdiler. Sonra savaş oldu. Vahşi Selma'yı öldürdü. Vahşi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Hazreti Ali'yi şehit eden idi. Bir rivayete göre Vahşi ve bir Ensari müşterik olarak Müslüman'ı öldürdüler. Vahşi kendi mızrağını Müslüman'a doğru attı ve Ensari kendi kılıcıyla ona saldırdı. Her ikisi bir zamanda saldırdılar.
Onun için daha sonra Vahşi diyordu ki Allah dahi biliyor ki aramızdan kimin saldırısı onu öldürdü. Hazret Abdullah bin Ömer beyan eder. Adamın birisi ilan etti. Müselma'yı siyah köle öldürmüştür. Vahşi onu öldürdü diye imkan daha fazladır. Hazreti Halid Veca ile vasıta ile Müslümanın naaşını öğrendi. Veca Hazret Halid'e dedi ki Müslümanların mukabiline çıkan insanlar tecrübesiz kimselerdiler. Aceleci. Benimle anlaşma yapın. Daha fazla Müslümanlar zarara girecekler. Bir hile yaptı. Hazret Halid Veca barışa girdi ki yalnız canlar affedilecek, bırakacak. Bir şey denilmeyecek, esir tutulmayacaklar. Bunun dışında her şeyi Müslümanlar ele geçirecekler. Veca dedi ki ben kale sahiplerine gidiyorum. Onunla istişare edeceğim. Müslüman öldürülmüştü. Onun için kuvvetleri yoktu. Fakat o kurnaz idi. Kafirlerin işine yaradı. Veca kaleye geldi. Orada yalnız kadınlar ve yaşlılar, çocuklar, zayıflar dışında kimse yoktu orada. Dedi ki kadınlara zırh geldi dedi ve dedi ki benim kalenin geri gelinceye kadar kalenin duvarı üzerinde durun. Ve savaş sloganlarını yükseltin. Halide gelir dedi ki ben seninle barışa girdiydim. Kale sahipleri onu kabul etmiyorlar. Mal Müslümanların olsun. Ve onlardan bazı kimseleri inkar etmek istiyorlar ve onların sorumluluğunu alamam. Benim elimde değil onlar. Kaleye baktı Hazreti Halid. Orada baktı ki askerlerle doğruydu. Kadınlar libası durmuştu. Bu büyük savaşta Müslümanlar zarara girdiydiler. Bu savaş uzun oldu. Müslümanlar istiyorlardı ki zafere ulaşarak geri gitsinler. Hazreti Halid Veca barışa girdi. Bütün altın, gümüş ve cariye ona verilecek. Ve dörtte bir esirler üzerinde barışa girdi. Müslümanlar tarafından Medine'nin muhacirler ve ensarlar arasında 360 ve Medine dışında 300 muhacirler şehit düştü. Banu Hanife arasında 7.000 ve Bağda 7.000 ve kaçanların arasında 7.000 kafirler öldürüldüler. Bu sabah ordu Medine geri gelince Hazreti Ömer kendi oğlu Hazreti Abdullah'a buyurdu ki sen Zeyd'den önce niye şehit olmadın? Zeyd şehit düştü. Sen daha hala dirisin. Sen neden yüzünü benden gizlemedin? Abdullah dedi ki Hazreti Zeyd Allah-u Teala'dan şehadet istedi ve Allah ona verdi ona. Ben çaba ettim ki bana da getirilsin fakat bana nasip olmadı. Her neyse o Yamama Savaşı'nda Müslümanlar çok şehit düştüler. Hazreti Ebu Bakir tedvine Kur'an emri verdi ki Kur'an imzayı çıkmasın derlendi. Bunun detayları böyle değil Yamama. Şimdi zikir olacak. Bundan sonraki sahabi adı Hazreti Abdullah bin Mahrama'dır onun adı. Adı Abdullah bin Mahrama idi. Künyesi Ebu Muhammed idi. Banu Amir bin Lui ile alakası vardı. Abdullah Akbar dahi deniliyordu. İlk Müslümanların hesaplardan idi. Babasının adı Mahrama bin Abdüluzza ve annesinin adı Banana bint Safvan idi. Hazreti Abdullah bin Mahrama'nın evladı arasında bir oğul Musahib vardı. Zeynep bint Suraka'dan idi o. Zikri vardır. Hazreti Abdullah bin Mahrama ilk Müslüman olanlardan idi.
Hazreti Abdullah bin Mahrama 2 hicret nasip oldu kendisine. Bir Habeşistan'a, öteki de Medine'ye doğru. İbn-i İshak Hazreti Abdullah bin Mahrama'nın zikrini eshablardan yapmıştır ki onlar Hazreti Cafer ile birlikte Habeşistan'a hicret ettiler. Yunus Bukayr, Salma Bukai İbn-i İshak'ın bu sözünü beyan ettiler. Hazreti Abdullah bin Mahrama'nın Habeşistan'a hicretinden bahsettiler. Hazreti Abdullah bin Mahrama Medine'ye hicret ederek Medine'ye geldiği zaman Hazreti Kulsum binti Hizm'in evinde ikamet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Mahrama'nın muakhatını, kardeşliğini Farva bin Amr Ansari ile yaptı. Hazreti Abdullah Mahrama Bedir ve daha sonraki bütün gazvelere katıldı. Hazreti Abdullah bin Mahrama Bedir Savaşı'na girdiği zaman 30 yaşındaydı. Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın hilafet devrinde Yamama Savaşı'nda şehit düştüğü zaman onun yaşı 41 seneydi. Hazreti Abdullah bin Mahrama'nın şehadet isteği çok fazlaydı. Allah-u Teala'ya dua ediyordu. Bana vefat verme. Ben kendi bedenimin her uzvu üzerinde Allah yolunda bir yara görmeyinceye kadar. Yamama günü onun bütün bedeni üzerinde yaralar oldu ve şehit düştü. Hazreti Abdullah bin Mahrama çok ibadet eden bir zat idi. Gençliğinde de hiç çok ibadet ediyordu. Hazreti İbni Ömer beyan eder. Yamama ile savaşıyla birlikte ben Hazreti Abdullah bin Mahrama ve Hazreti Ebu Huzeyfe'nin azad ettiği köle Hazreti Salim birlikteydik. Biz ikimiz sırayla otlatırdık keçileri. Onu koruyorduk. Ordu için savaş başladığı zaman benim otlatma günü benimdi. Ben onu yaptıktan sonra Abdullah bin Mahrama'yı yaralı gördüm savaş meydanında. Ben onun yanında durdum. Dedi ki ey Abdullah bin Ömer oruçlu iftar etti mi? Ben dedim ki evet. Akşam olduydu. Dedi ki bu durumda biraz bana su ver. Ben onunla iftar edeyim. Savaş oruç durumundaydı savaşta dahi. Abdullah bin Ömer diyor ki ben su almaya gittim. Geri geldiğim zaman o da vefat etmiş idi. Hazreti Amr bin Mabed'dir. Bundan sonraki sahabi onun zikrini yapacağım. Hazreti Amr bin Mabed'in adı Ömer bin Mabed beyan edilir. Babasının adı Mabed bin Azar idi. Hazreti Amr bin Mabed'in alakası Ansar'ın kabilesi Avs'in dalı Banu Zuba'dan idi. Hazreti Amr bin Mabed Bedir, Uhud, Handek ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı gazvelere. Hazreti Amr bin Mabed Hunayn gazvesi günü 100 cesaretli ashablardan idiler ki onların rızkının kefili Allah olduğuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bunlar durdular. Bir rivayette beyan edilmiştir. Hazreti Abdullah bin Ömer der ki Hunayn gazvesi günü bizim durumumuz böyleydi ki Müslümanların 2 cemaati yüz çevirmişlerdi. Resulullah ile birlikte 100 kimse dahi yoktu. Hunayn savaşı günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte duran eshabların sayısı konusunda değişik düşünceler vardır. Bunlara göre öyle eshabların sayısı 80 idi. 80 ile 100 arasındaydı. Bazı kimseler 100 diyorlar. Sonra zikredeceğim sahabinin adı Numan bin Malik'tir. Hazreti Numan bin Malik'in adı Numan bin Kokab beyan edilir.
İmam Bukhari'nin bunun adını İbn-i Kavkal beyan etti. Allama Badruddin Eyni bir alim Buhari'nin şerhinde yazıyor. İbn-i Kavkal'ın tam adı Numan bin Malik bin Salba bin Asram idi. Ve Salba ve Asram'ın lakabı Kavkab idi. Numan kendi dedesine isnat oluyordu. Onun için ona Numan bin Kavkal deniliyordu. Numan bin Malik'in yürüyüşünde biraz topallık vardı. Aksaklık. Babasının adı Malik bin Salba ve annesinin adı Amra binti Ziyad idi. Hazret Cezar bin Ziyad'ın kız kardeşiydi. Hazret Numan'ın alakası Ansar'ın kabilesi Hazrac'ın dalı Banu Ghanem'den idi. Kabile Kavkal ile meşhur idi bunlar. Bu kabile. İbn-i Hişam'a göre Hazret Numan bin Malik Numan Kavkal ile meşhur idi. Ve İbn-i Hişam onun kabilesini Banu Medad dahi beyan etmiştir. Kavkal niye deniliyordu? Daha önce de beyan etmiş bulunuyorum bir hutbede. Medine'de bir liderin yanına birisi penah almak için gelirse, sığınma talep etmek için deniliyordu ki bu dağa çık, istediğin gibi, şimdi barış içindesin, istediğin gibi yaşa. Ve eski duruma gör ki burada bolluk olacak, sana bir darlık olmayacak. Hiçbir şeyden korkma. Panah verenler Kavakile adıyla meşhur idiler. İbn-i Hişam diyor ki tarih yazarı böyle liderler birisine sığınma verdikleri zaman ona bir ok ediyorlardı ki bu oku al ve nereye gidersen git. Hazret Numan'ın dedesi Salba bin Kavkal deniliyor. Penah verenlerden birisi. Yani için Hazreti'nin lideri Ghanem bin Avda dahi Kavkal deniliyordu. Sa'd bin Ubada dahi Kavkal adıyla meşhurdu. Banu Salam, Banu Ghanem, Banu Khazraj onlara dahi Kavkal deniliyordu. Bani Aufil lideri Hazret Ubada bin Samit idi. Hazret Numan bin Malik Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Safvan bin Umayya kendisini şehit. Başka bir rivayete göre Hazret Numan bin Mali Aban bin Said kendisini şehit etti. Hazret Numan bin Malik Hazret Mucazzar bin Ziyad ve Hazret Ubada bin Uhud gazvesinin aynı mezarda defnedildiler. Hazret Numan bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Uhud gazvesi için çıkarken Abdullah bin Abi Sulul ile arz etti çıkarken Abdullah bin Abi Sulul ile istişare ettiği zaman arz etti ya Resulallah Allah adına yemin ediyorum ben cennete mutlaka gireceğim. Resulullah dedi ki nasıl? Hazret Numan arz etti. Şu sebepten dolayı ben şehadet ediyorum ki Allah dışında bir ilah yoktur ve siz Allah'ın Resulüsünüz. Ve ben savaşlara asla kaçmayacağım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki doğru söyledin. Aynı gün şehit düştü. Halid bin Abu Malik Cadi rivayet eder. Ben babamın kitabında rivayet gördüm. Hazreti Numan Kavkal Ansari dua ettiydi. Sana yemin ediyorum ey benim Rabbim. Daha güneş batmadan ben cennete gireceğim toparlamla birlikte ve aynı gün şehit oldu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah-u Teala onun duasını kabul etti. Çünkü ben onu gördüm. Keşfi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretti. Ben onu gördüm. Cennete yürüyordu. Hiçbir aksaklık yoktu. Toparlık. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'deydi. Müslümanlar onu fethettiler. Ben dedim ki ya Resulallah bana dahi pay verin. Said bin As'ın bir oğlu dedi ki ya Resulallah ona pay vermeyin. Hazreti Ebu Hureyre dedi ki
Numan bin Kawkal'ın katilidir. İbn-i Said bin As dedi ki bunu hayret ediyoruz. Zan adlı dağ Tehama adlı yerdedir. Hazreti Ebu Hureyre'nin kabilesi Dosun kabilesinin bazı dağlarından da onun oradaydı. Hayvanlar otlatırken bana geldik ve ayıp ediyor ki ben Müslümanı öldürdüm diyor. Sonra dedi ki Allah benim elimle kime hürmet verdiyse beni küçük düşürmedi. Kurnazlıkla söyledi. Sufyan diyordu ki ben bilmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona pay verdi mi yahut vermedi mi? Hazreti Cabir'den rivayet edilir. Hazreti Numan bin Kawkal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve sordu ya Resulullah eğer ben farz namazlarımı eda edersem ve Ramazan'ın oruçlarını tutarsam ve haramları haram sayarsam ve helalleri sayarsam ve fazla etmesem bir şey ben cennete girecek miyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet. Bunun üzerine o dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben daha bir şey izafe etmeyeceğim buna. Hazreti Cabir'den rivayet eder ki Numan bin Kawkal camiye girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü hutbe veriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki ey Numan 2 rekat eda et. Cuma'nın sünnetlerinin meselesi burada beyan edilmiştir. Geldi hutbe Resulullah veriyordu. Dedi ki 2 rekat eda et. Ve özet olarak muhtasir bir şekilde 2 sünneti kıl. Hutbe başlamıştır. 2 rekat eda et. Ve kısa kıl. Sonra dedi ki eğer bizden gelirse ve imam hutbe veriyorsa 2 rekat kılmalı. Ve 2 rekat fazla olmasın, uzun olmasın, kısa olsun. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazreti Hubayb bin Adi Ansari'dir. Hazreti Hubayb bin Adi Ansar'ın kabilesi Avf'ın Banu Cahcaba bin Avf ile alakası vardı. Hazreti Umeyr bin Abu Vakas Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hubayb bin Adi arasında ikisi arasında muakat yaptı. Kardeş yaptı birbirine. Hazreti Hubayb Bedir gazvesine katıldı ve o Haris bin Amir'i öldürdüydü bu savaşta. Bedir gazvesinde mücahitlerinin malını korumak, bunu gözetlemek bunun göreviydi. Hazreti Hubayb bin Adi 4 Hicri'de Reci olayına katıldı. Hazreti Hubayb bin Adi ve zerdasına müşrikler bunları esir aldı ve Mekke'ye götürdüler. Ve Mekke'ye alarak her ikisini sattılar. Haris bin Amir'in oğulları Hazreti Hubayb'i satın aldılar ki babalarının öldürülmesinin öcünü alabilsinler ki Hubayb bunu katil ettiydi. İbn-i İshak'a göre Hüccer bin Abu Ehab Tamimi Hazreti Hubayb'i satın aldı. Haris'in evladının halifeydi. Haris bin oğlu Ubas ondan satın aldı ki babasının öldürülmesinin öcünü alabilsin. Bu dahi denilmiştir ki Utba bin Haris Hazreti Hubayb Banu Necar'dan satın aldı. Bu dahi denildi ki Abu Ehab, İkrima bin Abu Jahl, Akhnas bin Şirek, Ubeyda bin Hakim, Umayya bin Abu Utba, Hazrebi'nin oğulları ve Safvan bin Umayya birlikte Hazreti Hubayb'i satın aldılar. Bütün bunlar o kimselerdi ki onların ataları Bedir gazvesinde öldürüldüler. Bütün bunlar Hazreti Hubayb'i satın alarak Ukba bin Haris'e verdiler. O da kendi evinde esir tuttuğunu. Bukhari'de Reci olayı konusunda bir detayları beyan edilmiştir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 10 kişilik bir taife gönderdiği durumu öğrenmek için ve Asim bin Sari
Ömer'in Hattab'ın büyük dedesiydi. Onun amiri olarak görevlendirdi. Bunlar gittiler. Hadalı yere gittikleri zaman Usfan ve Mekke arasındadır bu yer. Onlar hakkında birisi Benu Lehyan'a haber verdi. Huzel kabilesinin bir parçasıdır orası. Bu haberi alınca Benu Lehyan'ın 200 adamı onlar ok atanlar idiler, çıktılar. Ve onların ayakları izleri üzerinde onlar arasında gittiler. Oraya ulaştılar. Onların hurma yedikleri yere durdular da Medine'den azık olarak götürdüydüler. Orada hurmaları yediler ve onun tohumlarını oraya attılar. Dediler ki bu Yesreb'in Medine'nin ve onların ayak izleri üzerinde gittiler onun arkasında. Asım ve onun arkadaşları onların geldiğini görünce bir penah aldılar bir dağ üzerinde. Onlar sardılar insanlar ve onlara dediler ki aşağı inin ve kendinize verin kendinizi. Bizim tarafımızdan söz verdir ki biz size aranızdan hiçbirisini öldürmeyeceğiz. Asım bin Sabit bunun lideri dedi ki kendimi sana vermek, size vermek eğer verirsem kafirin imanı üzerinde inmeyeceğim ve kafirin imanı üzerinde ben inmeyeceğim dağdan. Sonra dedi ki ey Allah, dua etti. Kendi peygamberine bizim hakkımızda haber ver. Onlar ok attılar bunun üzerine ve Asım'ı 7 kişiyle birlikte öldürdüler. 3 kişi sözlerine güvenerek aşağı indiler. Hubeyb Ansari ve İbn Dasna ve başka birisi dahi vardı. Onlar aşağı indileri zaman kafirler onları yakaladı. Onlar kendi kemençelerini açtılar ve onları bağladılar. Üçüncü dedi ki bu birinci aldatmadır, ben sizinle birlikte gitmeyeceğim. Şehit edenlerde bir örnek vardı benim için. Şehit etmek isterseniz beni şehit edin. Onu sürüklediler. Fakat o kabul etmedi. Onu orada öldürdüler. Hubeyb ve İbn Dasna'yı götürdüler. Mekke'de onları sattılar. Bunlar Bedir'den sonraki olayıdır. Hubeyb bin Haris bin Naufel Abdülmanaf satın aldı. Hubeyb idi. Haris bin Amir'i Bedir günü öldürdüydü. Hubeyb onun yanında esir kaldı. İbn Şahab diyordu ki Ubeydullah bin Eyaz bana anlattı. Haris'in kızı ona zikretti. Onu öldürmeye karar verdiler. Esir aldılar. Karar verdiler ki bunu şehit edeceğiz. Hubeyb o esiret esasında onlardan bir ustura dedi. Onu kullanmak için. Bu arada ustura verdi ona. Diyor ki o zaman Haris'in kızı benim bilgisiz olarak beni bir oğlum Hubeyb'in yanına geldi ve onu kucağına aldı. Dedi ki ben Hubeyb'i gördüm. Onu kendi kucağına oturtmuştur ve ustura elindedir. Bunu görünce ben çok korktum. Hubeyb benim yüzümden korktuğumu gördü ve dedi ki sen korkuyorsun. Ben onu öldüreceğim. Ben öyle yapmayacağım. Bunu yapan değilim. Haris'in kızı diyordu ki Allah adına yemin ediyorum ben asla böyle bir esir görmedim ki Hubeyb'ten daha iyi olsun. Sonra dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben bir gün onu gördüm. Elinde üzümler vardı. Üzüm yiyordu. Ve yakalı
zincir içindeydi. Mekke'de bir meyve yoktu o zaman. Allah tarafından rızık idi. Ona verdi Allah-u Teala onu. Onu harem dışına götürdükleri zaman öyle bir yere öldürelim, harem olmayan yerde Hubeyb onlara dedi ki bana izin verin ki 2 rekat namaz kılayım. İzin verdiler. 2 rekat kıldı ve dedi ki eğer zannetmezseniz siz öyle düşüneceksiniz ki ben namazdayım, korkuyorum, ölümden korkuyorum. Eğer bu düşüncem olmasa ben uzun namaz kılardım. Sonra Allah-u Teala dua ederek dedi ki Ya Rabbi bunlara birer birer helak et. Şehit ettikleri zaman dosti. Ya Rabbi bunları birer birer helak et. Sonra bu şiir okudu Hubeyb. Velastu balihina uktalu musliman ala ayyi şikkin kâne lillahi masrai zâlika fî zâtil ilâhi ve yaşâ yubarik ala avsâle şilvil mumazzai. Ben Müslüman olarak öldürülüyor isem ben perva etmiyorum ki hangi yönde düşeceğim. Allah için benim düşmem Allah zatı içindir. Eğer o isterse benim parçalanmış bedenimin bütün parçalarına bereket verebilir. Allame Hacer Askalani Buhari'nin şarihidir. Gazve Reci altında bir hadisin şerhinde yazıyor. Hazreti Hubeyb şehadet zamanında böyle dua etti. Allahümme asihim Allah bu düşmanlarının sayısını say. Benim düşmanlarım. Bunları say ki onlardan öc alabilesin. Ve başka bir rivayette bu kelimeler fazladır. Vaktulhum ve la tubke minhum ahada. Onları sayarak öldür ve hiçbirisini bırakma. Sonunda Haris'in oğulları Utba, Hazreti Hubeyb bin Adi nafile namaz kıldı ve orada Hubeyb'i öldürdüler, şehit ettiler. Buhari'nin başka bir rivayetinde Hazreti Hubeyb Abu Surah'a katletti. Hubeyb idi. Her öyle Müslüman için 2 rekat kılma sünnetini kıldı ki yakalanarak öldürülsün. Bu sünnet o ileri sürdü. Allah Asım bin Samit'in duasını kabul etti. Şehit olduğu gün ettiği dua. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashablarına anlattı. Daha önce zikri geçtiydi. Allah-u Teala Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e haber versin. Onun lideri Hazreti Hubeyb dahi vardı orada. Asım bin Sabit. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ashablarına anlattı ki bununla olan olayı ve onların aldığı vaziyet. Kafir kişilerine bazı kimseler dediler ki Asım öldürülmüştür. Onlar Asım'a doğru bazı kimseler geldi dediler ki onun naaş arasında öyle bir parça getirsin ki tanınabilsin. Bedir günü büyük zatlardan birisini o öldürdü. Asım'ın naaşı tarafında böyle Allah-u Teala dedi ki onu göremediler ve kafirler zarar veremediler, bir parça kemediler. Hazreti Hubeyb şehit düştüğü zaman şehit edilmek üzereyken şöyle dua etti. Ya Rabbi benim elimde bir imkan yok ki Resulullah'a mesaj göndereyim, selam göndereyim. Benim adımdan Resulullah'a selam gönder. Hubeyb öldürülmek için hazır olduğu zaman dua etti. Bir müşrik bu duayı anladı. Allahümme asihim adalan vaktul adada. Ya Rabbi bunların sayısını say ve onları sayarak öldür. O korkudan yere serildi. Bir yıl dahi geçmemişti ki o zat dışında
yere serilen. Hazreti Hubeyb'in öldürülmesinden kimse kalmadı. Hepsini yok oldular. Hazreti Muaviye bin Sufyan beyan eder. Ben kendi babamla birlikte o zaman oradaydım. Babam Hazreti Hubeyb'in duasını anladı. Beni yere atmak istedi. Urva beyan eder. Başka kimseler olacaklar. Başka bir rivayet şöyle beyan edilir. Müşriklerden o zaman mevcut olanlardan Abu Ehab, Akhnas Şuereb, Ubeyda bin Hakim ve Umayya bin Ukba oradaydılar. Beyan ediyor. Cebrail Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Ve Resulullah'a bu olaydan haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashablarına anlattı. Ashablar diyor ki o gün Resulullah oturuyordu. Buyurdu ki meclis vardı. Buyurdu ki ve aleykümselam ya Hubeyb. Ey Hubeyb, Allah-u Teala'nın selamet senin de olsun, Kureyş'ini öldürdüler. Bunu dahi buyurdu. Allah-u Teala selam ulaştırdı. Şerh-i Buhari'nin şerhidir bu. Orada bu yazılıdır. Hazreti Hubeyb şehit düştüğü zaman müşrimlerin çehresini kıbleden başka yere çevirdiler. Fakat müşrikler Hazreti Hubeyb'in çehresini yine gördüler. Kıbleye doğruydu. Onlar tekrar onun yüzünü çeviriyordu başka tarafa, fakat başarılı olamadılar. Müşrikler aynı durumda kendisini bıraktılar. Başka bir rivayette şöyledir. Kureyş Hubeyb'i bir ağaca astılar. Sonra öldürdüler mızraklarla. Orada Seyyid bin Amir adlı birisi vardı. Daha sonra Müslüman oldu. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde durumu böyleydi ki her ne zaman Hubeyb'in zikri hatırlarsa zulmedenlerden birisiydi. Müslüman oldu daha sonra. Gashit oluyordu, yani bayılıyordu. Başka bazı olaylar daha vardır. Daha sonra beyan edeceğim. Şu anda şunu anons etmek istiyorum. Ahmediyet Tarihi Şubesi Urdu ve İngilizce de ikisi Ahmediyet Tarihi ve Siret-i Svaneh cemaati olarak basılmış olan maddeler ona veriliyor. Mesela Mesih Muhammed Aleyhisselam halifeler Ahmediye, Ashab-ı Ahmet, Şühedâ-i Ahmediyet, Dervişan-ı Kadiyan, Muballigîn-i Silah ve diğer büyüklerin sireti ve savane ile birlikte kitaplar var, makaleler var, resimler vardır. Tarih-i Ahmediyet'in ne kadar cildi tebedildiyse hepsi vardır. Yan kuruluşların, cemaatlerin tarihi, büyüklerin tarihi, bazı teberrüklerin resimleri vardır. Gazetelerin alıntıları var, tarihi ve konular vardır. Cemaat oyları, cemaat binaları, mesela mescid ve misyoner merkezler, talim hastaneler, guest house'ların resimleri vardır. Tanıtımı verilmiştir. YouTube'un video bir kanalı vasıtayla MTA'nın bazı nadir dokumenterileri verilmiştir website'ta. Ahmediye cemaatinin başlangıcından şimdiye kadarki bütün tarihi olaylara kapsayan veriliyor. Bu inşallah Cuma'dan sonra ben bu website'i açacağım. İkincisi, bir üzücü bir haber vardır. Bizim eski bir Safi Rahman Khurşid muballik idi, Afrika'da dahi, diğer yerlerde dahi. Nusrat Al Press'in müdürüydü. Fazlur Rahman Hakim'in oğlu 16 Kasım 75 yaşında kalp krizi geçirerek öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun gayb cenazesini kıldıracağım. Şimdi Kudretullah Sanori sahip Mesih Muhammed Aleyhisselatü'nün sahabisinin torunuydu. Onun babası dahi vakfettiydi kendisini. Safi Rahman Khurşid
babası dahi vakfı zindagiydi ve Müslim Maud'un emri üzerinde Sindh'de hizmetlerde bulundu. İlk tahsili Rabbata'ydı. Sonra annesi bir rüya gördü ve onu 1961 senesinde Cami Ahmediye'ye girdi. Ve 1970 senesinde şahit diplomasını aldı. İki karısı vardı. İlk karısından bir kızı vardır. İkinci karısından bir evladı yoktur. Safiye Roman orada Roşen Ara adlı kızı buradadır. Cemil Ahmet'in karısıdır. Camiyi bitirdikten sonra belli bir müddet merkezi bürolarda çalıştı. Ondan sonra Çakval'da murabbi oldu ve orada bir seneye kadar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi Hazreti Hakim Abdullah ile birlikte hizmet etti. 1972 senesinde Sierra Leone'a gönderildi. Çıkış zamanında 3. halife dedi ki Afrikalıları sevmeye devam et. Diyor ki ben onu kabul ettim. Sonra bir olayından bahsediyor bir defa. Allah-u Teala'nın yardımının. Sierra Leone'da uzak bir bölgede uzun zaman bir yere uçtum yan ve bir Afrikalı bir Ahmedi dahi vardı yanımda. Oraya ulaştılar. Köyün şefi orada yoktu. Onun usulleri vardır. Rivayetlere göre çift imamına gittiler. Çift imam dinlemedi ve çıkardı köyden. Geceydi, başka sığınacak yer yoktu, yürüdüler. Belli bir müddet gidince orada orman başlıyordu. Öyle tehlikeliydi ki orada deniz dalgaları dahi geliyordu. Biz perişan idik, yürüyorduk. Öyle tarafında adamın birisi seslendi. Yüksek sesteydi ve bizi pənah verdi. Belli bir müddet sonra tekrar ses duydurmaya başladılar. İnsanları çağırıyorlardı. Yaklaştılar ki diyorlardı ki şif imam onları geri çağırmıştır. Çünkü dışarı çıkardığından dolayı onun başında baş ağrısı başlamıştır. Dedik onları geri çağırın. Onlar yüzünden başım ağrıyordur. Bunlar geri gittiler. Bütün köydekilerini çağırdılar. Biz orada tebliğ yaptık. 12 kişi Ahmediye cemaatine girdiler. Şif imamın baş ağrısı için biz Fatiha suresini okuyarak dua etti. O da iyileşti. Ve böylece Allah-u Teala o gece bunlara orada ikamet yerini de verdi bunlara. Biyetler dahi verdi. Nasip etti. Sierra Leone'da printing press matbaa kurma oldu kendisine. 3. halife orada özel makineler gönderildi ve orada kuruldu. Daha önce başarılı olamıyorlardı. Başarılı bir şekilde onu çalıştırdı. 3. halife onu çok methediyordu bu matbaa yüzünden. Ondan sonra Nijerya'ya gönderildi. Orada dahi bir matbaa açtı ve başarılı bir şekilde çalıştırdı. Bu arada bir hadise dahi oldu. Bunun bir makinaya girdi, onun bir parmağı tedavi ettirildi, iyileşmiyordu. 3. halife öğren zaman Londra'daydı. Dedi ki Londra'ya gel ve tedavi yaptır. Sonra Allah-u Teala'nın lütfuyla iyileşti. Sonra kim pres burada kurulacaktı. 4. halife rahimahullah buradaydı. Dedi ki sen burada matbaa kurmaya çalış. Komite
da Mustafa Sabit Mübarek Sapi dahi vardı. Orada bu dahi onun komitede üyesiydi. Ve matbaa şimdi çalışıyor burada. Allah-u Teala'nın lütfuyla. 17 sene Afrika'nın ülkelerinde Sierra Leone ve Nijerya'ya hizmet etmek nasip oldu kendisine. Sonra 1988 senesinde 4. Halife Rahimahullah ona dedi ki Kamerun'a git. Orada cemaati başlat. Zorluklara vize aldı. O gitti. Bir aya kadar Kamerun'da kaldı. Ve orada tebliğ imkanlarını buldu. Radyoda mülakat yaptılar. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu tur sırasında bir aile biat etti. 1988 senesinde Pakistan'a geri geldi. Sonra Lahor'da murabbi olarak hizmet etmek nasip oldu kendisine. Burada dahi değişik zamanlarda jalsaya geliyordu. Preva sekreterinde hizmet ediyordu değişik. 1991 senesinde Nusrat Art Press matbaasının müdürüydü. Belli bir zamandan önce fikliye ayrıldı, hastaydı. Allah-u Teala kendisine merhamet eylesin, mağfiret eylesin, derecelerini yükselsin. Ve onun bir kızı vardır, ona sabır versin, karısına dahi sabır versin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله